Indrekul oli niuke, temal oli vaatas neid visete arvu, et mida rohkem nagu visete arvu tehakse, on ja no siis seda tõenäolisem on see, et sa nagu võidad, on ja. Et kas sul on ka niukest näha, et mida sa nagu selles mõttes nagu pöörad tähelepanu, näiteks ma ei tea, et sul on vaja laua palli võtta, nii, et kas sa pöörad nagu kuidagi tähelepanu ka sellele, et nüüd hakatakse nagu, või teed sa midagi, annas mingid juhiseid? Ei, nii kui ma ütlesin, me pöörame igal asjale tähelepanu, aga selles mõttes sul on õigus, et ka meie oleme nüüd Toomasega vaadanud neid rünnakvarve. Uh-huh. Ehk me oleme nüüd selle viie mänguga suutnud oma rünnakuid kogu aeg nagu kasvatada. Uh-huh. Ja see on aidanud, ütleme, seda meie agressiivset mängu, mida me tahame. Ja sinna poole me püüdleme. Mul TTÜ oli täpselt sama, et mul oli jube oluline, et meil oleks rünnakuid 80-90 rünnaku vahel. Ma arvan, paljud treenerid nõustuvad muga, kes teevad nagu öeldakse scoutingut, et Rakkeri vastu on väga raske scoutingut teha, sest sealt tuleb hulle viske tuleb nii palju, millega sa üldse ei oska arvestada. Mm-hmm. Nii, miks on nii, et Rakvere võib võita ja võib kaotada suuri ja võib kaotada ka nõrkadele? Üksikuid selles mõttes mänge, ma ei räägi praegu seeriatest. Absoluutselt. Nüüd kui me lähme seeria peale, siis selge on see, et sellise mänguga sa mitte kunagi seeriat ei võida. Et noh, siin võime ju lähiaastat tagasi minna, et kõik seeriad, mis nüüd poolfinaalides ma mõtlen ikka, sest Rakve Tarvas on ennast komplekteerid mitte madistama viiendast kümnenda koha peale, vaid ikkagi kõrgemale. Ja nendes seeriates, eks ole, kus tegelikult käibki tõsine, nagu ütleme, nagu ettevalmistus ja kõik see asi, siis minu meelest Tarva sa võita, Rocki sa võid võita, samas sa võid tappa saada, nagu sai 30-ga see Tallinna Kalevi käest. Ja, et see on kõik on nüüd emotsioonis päevas kinni. Ja Andres Sõbra mäng nagu ongi selline, et õigemini tema komplekteerimine ongi selline, et ta tegelikult pigem vaatab ikkagi, et ta oleks nagu sellised shooterid mängid seal võistkonnas, et kes suudavad ikkagi visata neid kolmesed sisse, et ja ega ta oma mängu stiili, ma arvan, et no, ei muuda, kui tal oleks seal näiteks Dušan Zizic näiteks seal. seda kindlasti, jah. Aga positsioonidest ka? Et kas sinu meelest mängivad täna kõik oma õigete positsioonidel, Rapla meeskond räägin, või oled sunnitud kedagi mängitama ka talle harjumate positsioonil? Kindlasti ei mängi kõik õigetel positsioonidel. Oskad sa rääkida, mis oleks ideaalsed positsioonid, nagu täna, kui sa räägime Rapla võistkonnast, et mis oleks siis selline ideaalne, kus võiks... Noh, kui me räägime nüüd, Raplal on nimekirjas 12 mängijat, kellest praegu kolm on vigastatud ja 9 on treeningul. Uh-huh. Et selle koha pealt, kui mul on ainult treeningul üks viis ja üks number viis, ehk siis Wifolt, uh-huh. üks neli Zizic ja ülejäänd on siis tegelikult siis kas playmakerid või ründavad tagamehed, siis taas tahtmata mul ei ole varianti, ma pean kõige pikema ründava tagamängija pean ma viima juba number 4 positsioonile ja kui ma tema viin 4 positsioonil number 5 tab puhkus saada, siis ma pean Zizici viima number 5 peale. Mm-hmm. Ehk tegelikult on väga kehv rotatsioon selle koha pealt. Samas kui meil oleks Andre ja Voolaid oleks terved, siis noh, tekib küsimus, et kas Voolaid peab nüüd number 4 mängima, siis tegelikult kehakujul ta võiks hakata number 3 mängima. Ja, et potentsiaal nagu kolme koha peal hea treenimisega on sellel mehel suurem kui nelja peal, sest tõenäoliselt nelja peal ta jääkski siis Eesti liiga mängijaks. Mm-hmm. Ja, nii on. Andre Pär, noh, tema on tugev, et selles mõttes ta on neli, ja aga noh, teda saab kaitses kasutada number 5 peal ja kui väga oleks vaja, ütleme, võist on selle näite, et kui Pärn ja Zizic mängiks, siis mina lükkaksin Pärna pigem 5 peale. Et ta oleks nagu viskav viis, et toob need pikad korvi alt välja ja samas ma arvan, et tema kategates mäng on parem kui Zizicil. Et noh, siin nagu, noh, antud momentis me räägime pikkadest, eks ole, mul ei ole kahte pikka, uh-huh.
ja ma pean sellega leppima, et mul on 1-5, 1-4, 1-3. Kolme kasutan vägisi nelja peal ja nelja kasutan vägisi viie peal. Ja kui nüüd ütleme tagameeste juurde minna, siis Torbek, Laane, puhtad ühed. Alati saab ühtesi kasutada ka kahe peal. Ei ole mingi probleem. Ma just mõtlesin, et see vahepeal oli sul, et mingil hetkel Paasu ja Torbek alustavad, aga mingil hetkel on ka Laane ja Torbek sul sees, et kumb siis üks, kumb siis kaks on? Või nad... Nad ise valivad, sest ma ei ole neid nagu suunanud üldse kahe peale, aga nagu jälle ma ütlen, et mul tegelikult üks hea rotatsioon on puudu soonäol. Et olema ausad, et mul ei ole... Noh, ütleme, Torbek, Laane 1, Paasaja 2, Kaldre 3, eks ole. Minu jaoks 2 ja 3 on absoluutselt sama. Metsalu on ju pigem 3 kui 4 ja mina teda nagu kahe peale ei liigitaks, et ma pigem hoiaks seda kolme peale. Kaks nooremat poissi või kuti, ehk Ruut ja... Trauman. Trauman, jah, Kaare Trauman. Et Kaarel on puhas 2. Ja Ruut on nagu mängitatud rohkem number 2 peal praegu, nagu ma aru saan. Mina nagu ise liigitaks ta ühe peale tulevikus, sellepärast, et number 2 peal ikkagi peaks olema mängijal vähe stabiilsem vise. Tal on olemas head omadused, oskab ütleme läbi minna hästi ja kiiresse joosta, kaitses ka mängida. Et noh, ütleme, kogemusi natuke napib, aga just nagu kui vaadata seda ikkagi seda viskamise poolt, siis pigem võiks ta nagu playmakeri kohadal olla, kes mängu lõhub. Et kui silmas pidada nüüd juba veisi tuleviku, et siis Aivar, keda sa siia võistkonda nagu lisandumus veel näeksid ja sobiks siia, et praegu on siit läinud küll nii mõnedki mängijad, noh, nagu nii-öelda, kui tohib öelda laie maailma juba, et Martin Jurt on Rono Nurger, Indrek Aivpank mängib taas Kraamos tagasi, kes on just meid, kes on mänginud, nagu, ja Martin Torvek oli Eesti koondises, et aga, et kes siia nüüd veel võiks sobida, et kas mingi rotatsioon võiks toimuda või? No, ma ei ole selle peale, ma ütlen ausalt, väga palju mõelnud, sest me ei ole klubi siseselki palju arutanud, mis järgmine aasta saab ja ma arvan, et isegi klubi juhtkond ei tea, mis järgmine aasta saab, sest me kõik teame, mis seisus me praegu oleme oma spordimaailmas. Aga noh, mina võiksin nagu nii öelda, et kui see klubi suudaks säilitada tuumiku, mis neil on, ja siia ütleme, võibolla rohkem ei olekski vaja, kui Janar Soo tuleb nikuni tagasi ja noh, võibolla räägiks kahest mängijast, üks võiks olla noor mängija, no praegu lasen kiirelt nagu mõttemaailmast läbi siin ja miks mitte U18 koondise üks mängija, Tamm, Jüri Tamme poiss, päris huvitav kuju, et sai isegi talvel vaadatud. Vabandust. Ja teine peaks olema nüüd natukene võibolla kogemustega mängija. Aga ma nagu ei oska selles mõttes, ei tea keegi ju võistkonna eelarveid ja mis siin nagu ütleme üldse on võimalik lubada, mis ei ole, et selles mõttes parem kui me ei spekuleeriks. Mis sa arvad meie välismängijatest? Ütleme, et räägime tegelikult rohkem nagu sigast, et siganaga on tehtud kolmeaastane leping, et mis sa nagu arvad temast? No esimene asi oli mind kui ütleme peatreenerit alati huvitab välismängijate siis sissetulekud, et kui palju ma saan neid nõuda. Ja ma lihtsalt nagu ütleks välismängijate kohta niimoodi, et hinna ja kvaliteedi suhe on siin paigas. Mis edasi tuleb muidugi sigaga tuleb kõvasti vaeva näha, sest natukene nagu laps. Nagu ütleme lihtrahvale selleks teha, et natuke lapsed, temast tuleb mees kasvatada kõigepealt. Ja kui temast mees tuleb, siis ta ka enam siin ei mängi muidugi. No me loodame seda sama. Et ta jah, läheb järgmisel tasemele.
aga Sisic, ma arvan ka, et kui tal oleks natukene paremad elementid, siis korvpalli elementid natukene kiiremad ja natuke jõulisemad, siis ta ka mängiks kuskil mujal, et aga isenesest ma ütlen, et 206 saab aru korvpallist, võitleb, tahab, vise on olemas. Minu mõelest see on minu isiklik arvamus, seda meest oleks võinud tooja jooksul rohkem kasutada. Ma olen ka nagu arvamusel, et korvpallis ikka loeb see hing, see tahtmine platsil olla nagu selline nüüdke võitleja, et sellised nagu head poisid vist läbi ei löö. Noh, suure nagu tõenäosusega, kui sa väga, väga hirmus talent ei ole, siis sa ei löö läbi. Mis, nüüd oled treeninud nüüd mõned nädalad meie klubi noori, et jälle, et sa oled eemalt nagu neid vaadanud, et millised nad eemalt paisid ja nüüd, kui sa oled nagu neid sees treeninud, et on mõni nüüd positiivselt, negatiivselt oled sa nagu üllatunud sind, et just nagu vaadata nende võimeid. Kõige rohkem ma olen nagu üllatunud selle üle, et ma sattusin punti, kes tahab tööd teha. Et ma ei ole kunagi olnud sellises pundis, kus eranditult kõik tahavad. Et nüüd ma sattusin punti, kus eranditult kõik tahavad trenni teha, tööd teha, areneda. Ja ma peaks ütlema, et see on suurim rõõm treenerile üldse tööle tulemise nagu suhtes. Et sa tuled mõnuga tööle, sa tead, et kõik mehed tahavad. Abipersonal kõik möllab. Noh, see on nagu selles mõttes minu jaoks väga, väga positiivne, olenemata sellest lõptulemusest, on minu jaoks see väga positiivne kogemus. Ja ma usun, et ma isegi selle kuu ajaga, mis ma siin olen, võib-olla ma suutsin mõningatele mängijatele ka midagi edasi anda.